Malibonga igama lenkosi. Osile kaThixo. Tatamoniwa ndiyabulisa. Nabasebebalekile. Hallelujah. Ngelihle igama lomfana nomvukelo uYesu Kristu molweni. Now kuyathethwa apha. Hallelujah. Kuthethwa ngeoil. Bayicacisa, kwathethwa ngonyana. Bayicacisa, kwathethwa ngoyise. Bayicacisa. Dithini namna? Hallelujah. Now distetshwa ilento. Ithi iBhayibheli babona uYesu hamba phezulu kwamanzi. Ske. Njengoba bebona uYesu ehamba phezulu kwamanzi, ithi bathethe izinto ngezinto. Kwabakho umuntu oyiqondayo kuba inganguye. Ngoba uyamazi. Jikeka. Now kukho into ekwenza wenza izinto kubumazi isakholwa nazo. Now kwizinto ezakwenza ukhwaze, azikwenza ukhwaze kuba unemihlali yokhwaza, but ukhwaza kuba unento yaziyo ngaye ukuba bawunomkhwazi khona into engenzeka. Wamemeza uPeter wathi ukuba nguwe Nkosi yitsho nam ndize. Number one, kutsho umuntu umfundisi uApply one-experience yamanzi, oyi-expert emanzini. Mandikale phambili ilungisi. Uthathwe esemanzini engumlobi wenhlanzi. Wathi uYesu uzawusebenzisa le system uyaziyo. Ndiza kulobisa abantu, ungabisa lobi inhlanzi. Because you love your job, I will employ you again. Wednesday uzawuphinda ulobe, but kuhlobo lenhlanzi ozaziloba ngoku ayesizwe zingaphansi kwamanzi, kodwa ozaziloba ziyathetha, ozaziloba ziyafakaza, ozaziloba ziyangqina, ozaziloba ziyathandaza, ozaziloba ziyakholwa. Hallelujah. No. Uyawazi amanzi. Uyawazi amanzi. Ubizelwa phezu kwamanzi. Awaziyo ukuba kuphila inhlanzi zodwa. Into kodwa menze waphuma emanzini. Bendingumlobi wenhlanzi. Ngoku ndingumlobi wamanzi. It means inhlanzi basinoyijikile ngumuntu. Umuntu angafuqulwa ngamanzi ngoba nomuntu uyalotywa. Abayifanga ukwehla kwakhe uthi bengingumlobi wenhlanzi, ndenziwe umlobi wabantu. Meaning uba abantu bengaqhelanga ukuphila elwandle, ikhona indlela yokuba baphile nakwindawo engaphilwayo kuyo. Bethe wabajikisa uYesu wathi jikani nihambe, wathi singasuka siyephi? Ukusuka kuwe, ngoba bazophila afumane ngapha kuwe. In other words, sikuwe siyaphila, sikuwe siyanyaza, sikuwe sinobomi. Now the Bible says what yesiza. Nathi naphazamisa abantu abaninzi ke kuhambo labo lokhona. I-experience iyaphazamisa. Ngoba ithi iBhayibheli sike yesahamba phezu kwamanzi nyani wavuka umoya, kanti ngexesha kuvuka umoya kuye kuvuke experience. Wasusa ifocus wabamba i-experience, wazibona ezika ngenxa ye-experience. Ngoba kuvuke i-experience kwindawo engafuni i-experience, kuvuke i-experience kwinqutiko ongasebenzi nge-experience yakho. Unendlela yakho yokwenza kodwa unezakho indlela.
uthini uphola nimvanga libubudenge okunene kwabo bachabalalayo kodwa kuthi lizwi lomqamlezo lingamandla ivele namhlanje ebusuku ekhathini yaseedeni idliso ebebelidla iBhayibheli lo umthi ngokwazi okulungile ongakulunganga ngoba uthi akafuna abantu abaziyo ufuna abantu abangaziyo azobazisa indlela zakhe. Ukhothwa njani xa utye kumthi we-knowledge? Ukhothwa njani utye kumthi wokwazi ukulungela ongakulunganga? Wayesivimba loo nto uYesu ngoba ukwazi kuyawulibulala ukhona. Yeah. What do you have? What do you have? But uqophozela njani with what you have? That needs faith. Now faith is the substance of things that you hope for, the evidence. Indlela abathandekayo yokuba sibe effective ehlabathini ukuba singahambi ngokubona. Now we walk but we do not walk, but we walk by not by sight, but we walk by faith. Ithini lento konka ithi xa kuvala uyayazi ukuba i-indication ukuba uvuliwe. Xa bekubonela i-indication ukuthi uyaphakamisa ithi when the enemy comes like a flood, God will uplift the standard. In other words, izinto zikaThixo ziphambene nezethu. Andazi bekutheni nomama bene-oil endlini. But ikhona into yenziwa i-oil. Ndimvile uDavide ecule endle kungekho bantu. Wathi udeka itafile phambi kwabantu bezibam uyehla uthi uyithambisa nge-oli inhloko yam athi indebe yami iyaphalala. Kanti uprofeti Simanga esenzela kowabo endlini kaJese ukuba we are looking for a king. Oh bazalwane, hayi bazalwane, ithi iBhayibheli, he lifted me up uthi umhlabelelo from the deep but declared he planted my feet on the king's highway, and that is the reason that I sing and I shout, for Jesus came down and he lifted. Now, xa etshona uYesu akathi kutheni but umbuza ngokhona. Ebekhe wabuya uYesu ke uzovala ikawa. Bekhe wabuya uYesu uthi xa efika uYesu ithi iBhayibheli bathe makayolala. Ngoba xa bezibona abazalwane ngathi bayaqinqa kuba lula ukuba bamlalise yena bathinde bazawuhamba ngawabo amandla. Xa engathi noko nako 4 5 nako ngapha kustop pastor ngapha kuthiwa impostile athi no, there is a price to pay, and if you are not willing to pay the price hlala phansi. Amen. Bathandekayo ndicela uyiphinda, there is a price to pay, there is a sacrifice that you need to pay. Bathandekayo ukwa bazalwane uyaphazanyiswa nguThixo ngenxa yokholo. uDavide umbiza ishepherd ngoba ebekhe wayishepherd kodwa ishepherd washepherdwa ishepherd phakathi eshepherd. Ebethe engumalusi waluswa esalusi wabona esinye isandla somalusi simalusi wathi yewethu ndizibona ndisilwa nebherene ngonyama ndingenamandla. uYehova bekunye nami, uYehova ngumalusi wami. Umbiza ngalento ambone yenza pha kuye yena bhidesenza into. Asimbizi ngento esingayibonanga, simbiza ngento esiyaziyo. Akanali igama in fact lokubizwa, simbiza ngokwenza wakhe. Akanali igama lokubazukiswe, kodwa simbiza ngobungqina esinabo esithi we were once poor but now we are at least somewhere. We were at least bazalwane besingeyonto wasenza izinto. No. Ukwenze umuntu angabonwa nguThixo
lack of faith. Alright. We are clear. So man kuyelemva ifaith ibike yayisense emntwini. Umuntu ebekhe waphila ngokholo ebezunde egadini yase-Edeni engasiboni buze ngoba ebephila ngokholo, ebengalambi isiqhamo sikhona ngoba beyibiza into ayifuna ibekho ngoba bephila ngokholo. Yonke into it was presented kodwa ibingamphazamisi ngoba bekuyi-realm of God, realm of possibilities and abilities. That is why Jikeka to our rightful position. I think now you can do all things through Christ who strengthens me. It means babu ungakwazi ngokuyakwazi. It means babe thathiwe igunya ngokulibuyisela. It means amandla obungenawo ngokabuyisela. Yebandla naku nanansi into ithi ukuba sifuna ukuphuma siyoba effective ezinhlangeni ngoba inhlangano esinazo zezabazalwane, i-open air sinazo zezabazalwane, sipha abayeza abantu abangakholwayo. Athi ndive intsholo ndisethaveni ndinxilile, ndafika ndinxilile kodwa ndagoduka ndinxilile. Yiphi loo nto? It is our generation and it is our time, but siyalekisha kune-generation ebezikhe zabakho phambi kwethu. What is missing? Yona eshotayo. Yona eshotayo. Sinawo amavesi. Yonke into sinayo. Sinabo abahlabeleli into eshotayo. We are not effective enough. What we do sibolekana ngabazalwane. Hayi wayeqale uworship pha Rock of Ages. Ngoku worship pha sibolekisana ngamahamende ngumgalelo. Asanihleka bazalwane. Sanihleka ile ebeyithetha kusise ebeyithetha esithi onyanga babiwe. Sithi sendaweni right kodwa siwabona amandla. That is why I said to Paul, I don't want to know God in scripture. I don't want to know God with my understanding and knowledge, but uthi ndifuna ukumazi ndifikelele nasemandleni ovuko lwakhe. Meaning in knowing God there is power. Nasipasele ngabantu bengenwa namafufunyana aphuma umuntu engesenawo amafufunyana. Thina sincince kubantu bengenwa umntana ephela lidliso aphuma umntana ehamba bathandekayo. Ikhona cha abantu balele besebandleni. You can't say we do not need signs and wonders. We do not need miracles. What is this gospel for? Ithi Bible seek first. Zonke sawulandelana nawe. Akathi noma esithe zonke ziyafuneka bathandekayo. Ziyafuneka bathandekayo. Funeka uthethe nomuntu equmbe utywala. Uthethe naye utywala bubaleke. Funeka uthethe nomuntu engene ecaweni nephuza face. Amama reshuthi kaphume emhle. Hayi bathandekayo. Ivangeli liphethe yona lelokhu umkhuphe encwadini. Amadliso ashiwe ecaweni. Aphuma umuntu engumqabaqaba igama leFilipi. Babuza abantu siyakwazi kwenzeke ntoni kuwe lo daba lwethu. Ubani na okholiweyo? Ijileke kubani ngalo yakho? Uyaphuma encwadini aphile na. Ayiwothiko wencwadi uyaphuma nasencwadini. Hlala phansi. Abaprofeti kuTestameni nalo bebegxile kumkhupheni incwadi. In fact, there was no book. There was a relationship yabo noThixo wabo.
kanti soyele kusima abaprofeti bakaBhali athi bring it on. Libubudenge okunene ngabatshabalala. Kodwa siyamazi wethu uThixo he is able. Shendikunomishento yaPenikho bawubonile phambi kwabo umlilo. Ubasuphindwa kasixhenxe. Babukela ingathi abazungena. Kodwa bathe wethu ungena nathi. Hayi bathandekayo. Bathi sizujika. Sizambona phakathi elangabeni. uDaniel kuthiwa zingonyama zilambile. Wathi nani nifakeni owabunako ukufeza konke. Sengathi ngaphinda nditsho ndithi kule Babylon esikuyo, ewe kumbi, ewe kubuhlungu, ewe izinto ziyasehlela, kodwa ikhona into esinayo. Le gama lamagama, ikhona into esinayo. Iyakhulula, iyaphilisa, iyasindisa, iyahlangula. Akapalia tapata na bakasata, itapalia tosate, kelabasa. Yamakake dolobweni, izitiko zisesiqeni, esithi ndim ndibadikele kodwa ndazi kuvule ngani, ndim ndibabhuyile kodwa ndazi bakhulule ngani. Ngamandla sihamba njani singenawo amandla? Ushumayela njani ungenayo oil? Ushumayela njani isibane singalayitanga? 5 iziyatha, 5 inqondi, silinda umyeni, kuqhuma into esibaneni iqhutywa yi-oil. Umanjani ungena oil? The reason wathi uThixo andizukwandisa mgubo, zakwandisa i-oil, it is because befuna izitya zibuye zinetshintshi. Ukuba ikhona into ebikhe yagalelwa, enento ikhe yagalelwa apha ishiye uphawu, ishiye istain. Awukwazi uhlangana nomuntu othandiswe ushiya kubomi bakho busafana. The devil is a liar. Awukwazi udibana naye ushiya kubomi bakho busame ndawuninye. Uthi khala ndenza into entsha, indilamba entlango, ndenza into entsha, ndihlumisa izityalo entlango. Mamelani bathandekayo, awukwazi uhamba naye ngaphandle kwamandla. Yashota ivangeli yakho bayisencwadini nothi emandleni. It is power versus power. Ubomi from the book of Genesis, uthi uyoyivala iBhayibhile, it is power versus power. That is why the Bible says, at the mention of his name, every name, meaning every power, every force, asilwi na nyama na kasi, silwa nemimoya, nesiphatha amandla. Sinala njani uSathane ephangela? Yema bethu nani uphola njani uSathane ephangele? Uzawuthini ungothuki? Uzawuthini ungawoyika amagqwirha? Awazi amandla. Bila basali yakho lemama mandoli yathapha. I so pray ukuthi kavusa abantu abangahambi ngobona. Ithi iBhayibhile ungena ungeyazi ukuthi nalujama naba abantu basihanqile. But uprofeti I pray uthi kavula amehlo akho ubone ukuba abaninzi abangakuthi kunaba babelene nathi. A voice without oil, a voice without anointing, it's noise. It's noise. So the massive Philippians I say iva, kodwa thina siqhunyiswa yi-oil. So bangana uyibamba ngokuyibamba ingxaki oil.
uzukwandisa lenza kwandisa le zakwandisa oil. I-oil izawuthi noba ziyagoduswa izitsha ziphethe ubungqina e-oil. Uthi udibene nomuntu emsebenzini athi hey ndidibene naye ndathetha naye kwashiyeka ubungqina ngoba ndishiyeke nestain se-oil. Bathandekayo, i-oil awuhayirishe umfundisi ukuba zogalela. Awuhambi uyoguqa uthi ndisubmitha under wena ukuze kwehlele. I-oil ebesethafeni uDavide wacela i-oil emfihlakalweni ekuhleni kudekiwe kodwa kutyiwa kulindwe umuntu abecela i-oil kangacele bukumkani ucele i-oil. I-oil yakuphathela yaba yi-oil emphathela ubukumkani. Yaba maybe basilokhe sisuke kwezi sikhundla siqale ne-oil sizafumaniseka ukuba abanye abalapha abananto okwenza netawa. Zange babizelwe ecaweni. uNoah zange abizelwe ecaweni, zange anointelwe itawa. Maybe ibizwe lichabalala it's because of singena kwi-wrong posts. Maybe abanye balapha aba-anointelwe ukuba baphathe companies. Cha ingxaki ifocus yethu ifocus epulpitini more than enhliziyweni kaThixo. Ngangabonke abantu, bonke abantu, bonke abantu, bonke abantu, bonke abantu, bonke abantu bangasindiswa bafikelele kuyazini inyaniso. Abanye ngono-business bebaba kwi-business zabo bayazirana kuthiwa xa uhlalwa phansi kusenziwa i-interview kuthiwa wenze njani uthi it only took God. Uthi soqhuba imoto zakho babuze bawenze njani uthi it only took God. Glory be. Othanda ama-Nigeria xevana athi to God be the glory. Nongakwazi ukucula funeka zirhasise. Ayondawo yakho khona yakho indawo. Khona yakho indawo. Bathandeka ukhwinde yenziwa i-oil. Ukhwinde yenziwa i-oil. Ukhwinde engqajuzwa i-oil bahle. Uthi ufika begula kugqabhuka i-oil kuwe. Bathandeka uthi xa ethethelelo uthi kukho amanzi. Ewe ndiyakwazi ukudala uhambe emanzini. Uthi kodwa kukho amanzi ske ebendinokupower abona angandipower kodwa kangeni akakhi ayimahle akakho uYesu uthi la manzi endinokunika uyathetha. Bathandekayo anivo uyathetha kamkheleli ebekele kuye amanzi kodwa wathi ndizawusebenza the same system ndimnike kona amanzi bawadinga but not ngolu hlobo awadinga ngalo. Yena wazekhiwa ngebhaketi kodwa mna ndimseza ngentloko. But uyabona namanzi, these are the river of the living. Kukho amanzi angangomanzi aphilileyo uthi kodwa angangamanzi aphilileyo ayawuthi uyawasela mabuya. Ithi iBhayibhile walishiya ibhaketi wabaleka ukwegeza ngoba ufume wanele ngamanzi. Bathandekayo ebomini bakho request for oil. Ithi Nkosi mayithi khapha naphezu kwam. Uthi xa ufika kulo muntu engeka-appointwa akabizwa nayo uba ngumprofeti ske. Uthi I knew you before you were conceived. Phambi uhlala emibilini kamawo
uthi ndakwazi. Uthi then I set you apart. Meaning you were long consecrated. You were long ordained. Korabasa. Akusu into ezakwenzeka namhlanje i-confirmation yento eyenziwayo. Oh yes. Akaqali into intsha uThixo. Ugqabhuza into. It comes to its full manifestation. Bathandekayo, andifuni uba likholwe linomali. Andifuni ufana nezinye icawa. Andifuni ufana namanye amabandla. Ndifuna i-oil izenzele. Ndifuna i-oil iphuphume. Ndifuna i-oil ibe yiyezisa ubungqina. Because the oil has an ability. Asifuna inyoka. Hayi yekela le nyoka. Siskema. Siskema. Hallelujah. God ikhona ibela amandla. Asuya Nigeria. Hallelujah. Sinilele